kená gorí hotá hoitó mone hoór. Toi mor báiyain, goto háliya lóti ehón foijjonto 24 gónta furaiyé, zibá uggúa hás gorí dec yiánor mazé eriya, uottí bái uggúa nam dóijje Malaysia buli hoiyére. Toi dec yiánor mazé uggúa zibá senabiya gorér, protest gorér, hortal gorér. Te iín hodún political mamala, tarár bútoror mamala, pablikor mamala, iín uitar mamala, itar mamala, iín hodún tarár bútore ezzone ezzone félaibolla aribo. Ezzone ezzone félaibolla buli, ítara dhoóñr dhoóñr global leader ókkol ziín asé, híine nize baade lamiyaré. Tar uggúa dikká onora 100 bosór óiye de uggúa, e decór raza accíl de uggúa, nam nohói. E decór uggúa raza accíl, 100 bosór furaiyé, hédina goto haftar mazé, híbaye foijjonto lamiyaré hortal gorér. Añára toré nosai, tui lami zagói, héen hoór. Toi fúañti fúañti pablik ó asé. Toi tokoriban 18,000, 20,000 foijjonto lóti manúic ókkol házir óiye hortal íbar mazé. Toi kessú añárar Rohingyar midiya ókkole lekédde hóde 2 lak, 2 lakor uore uore manúic ókkol házir óiyaré hóde ki gorér, protest gorér, hóde hortal gorér, 2 lak. Hoçé 18,000 ódde 20,000, hoçé 2 lak. 3 lak háñsa-háñsi yián hoór. Ar hodún bái ende eriya. 3 lak háñsa-háñsi maincé diya iyáre lamiyaré diya asé. Raza ehón asé de ítare lami zaibolla buli diya asé, ítalla hortal gorér héen hoór. Toi mor bái ain fori fori hoiyó, buijjó né, anfora anullar mazé zindigi bosór furai diba goi né, anforar mazé furai diba goi né. Ekka fori tori ar hoiyó, foittó midiyar mazé lekédde ki 18,000, 20,000 háñsa-háñsi manúic, ziyán ekka da azazir kúñça zaga asé, azazire falon goré de zaga asé, zaga híyanor mazé zaiyóre tará protest gorér de, tará hortal gorér de. Te maincé hoódde ki, hoódde 3 lak háñsa-háñsi manúic óibo hoódde Saudir Rohingya gal salu ókkol. Endilla behador midiya hamil no goijjó na. 3 lak háñsa-háñsi, 2 lak háñsa-háñsi manúic ókkol hoódde senabiya gorér, folna gorér, dasana gorér. Behador hotá no hoiyó, uzugan hoó. Tarár midiyar tin aró tuáñra beci gal dal no kualaiyó. Yakkán ni, te arekkán meherbani gorí onora ziín WhatsApp group asé, folna group asé, hás gorí Malaysiar bái ende hoi fare. Te eçé asé de híin hono bekkún hókumot eddilla no, hókumot óile buzor. Ziín fakkat táke eriya, motorcycle loi, gari loi fakkat táke, hókumot híin hono, beggún hono gom no, beggún hono hóram no. Kessúye mobile ókkol cek goré wa. Ar kessúye de asé cek no goré. Te cek goré eçé group sa, telefon sa, uikká sa, héen mazé lock kúli dito hoó, password kúli den hoó. Te héen mazé zodi híndilla ítarar hortal goijjé de video wagera, photo wagera zodi dekí de óite gile, toi jasusi gorér ekka tháribo wa. Zaniya? Te kiyólla tará añárar sahara diye, añáratte hono ekkán hono kessú nai. Habor sára ekkán UN card yián loi ar hono boitta soli di añára. Toi tará saile zemon emon fare. Etolla meherbani Allar waste group-e group-e share no goille beci behétor óibo. Social media mazé viral no goille beci behétor óibo. Iín e decór political mamala, tarár mamala tará goríbo de, iín loi añára loi hono ekkán pesen no goré, hono ekkán baza nai. Iín añárar hono mamala no. Toi tarár mamala tará settle goríbo. Te eçé hodún manúic asé de iínolla ekka bába sinta goríyo. Kiyólla ítara emminga manúic. E decór koumoré Allah dile bout bosór óilam de, tura mura sini faijjé hono boitta. Iín añárar decór gínor dóilla. Hotá ziyán óibo yían ekkán buzíbo de. Misá óile ók goi, golot óile ók goi, sóiyi óile ók goi, zendilla ók goi. Ítarar matár mazé ziyán golibo híyan clear gorí goli zaiboi. Hédin lóti tuáñra ar dei no faribá. Zaniya? Etolla meherbani gorí group-e group-e share no goijjó bazi. Social media ma viral no goijjó. Ehón Rohingya zedún social media ókkol solar, ín beggúnor ma Rohingya nam leká asé, fore cúrur ma media mazé, mediar nam yíanor mazé, ebbe hom se hom kessú no táile RO buli hoiyére uot muúnti táke, lofzó hédin yían óile táke. Tolla zettáma añárattú media beci, duniyar mazé théng añçái no fare fán media, ekkána gorí bábi sindiyaré, eriyar hálot tin ekkána gorí bábi sindiyaré tuli dóijjum diri. Toi ziín Bangladecór media báiyain ókkol asó, onora hínti táiyaré sal no maijjó. Meherbani gorí onora Bangladecótti táiyaré e decór hóbor tuli dóriyaré sodor bodor no goijjó. Eçé hodún tuáñrar báiyain asé de yíanolla sinta, hítaralla báfa sinta goijjó. Ítarar uore osubida óibo de yían sinta goijjó. Iín political mamala hén hoilé beci dhoóñr mamala iín. Raza uggúare lamai felon, raza uggúare tulon, iín de asé ende asani ham no. Gese beci muckil. Híin de hétolla yar age bout motto hoó gil. Political gore de manúic iín zodi jonnotot zade óite gile abam manúic feri zaiboi jonnotor maze. Ziín abam manúic asé, ziniya pablik ókkol asé, iín feri zaiboi. Ela hítar beci misá hotá hoó, zine politic gore, sóiyi politic gore de héen uggúa Allar bonda beci hom táibo bazi. Buijjó né? Sóiyi politic gore hon no hobar né? Añárar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sóiyi politic gore híba. Eçé sóiyi politic gore duniya iyanor maze nai. Musolman dec buli no, eçé hono decot nai. Noóile imandarir sáte duiyo tinor human right hotá hoó de, human right olla, insanor right olla dui tinor hotá hoó de. Tóile duniya iyanor maze ze hono decor maze politic goron, beggún misá hotá hoó de. Etolla ítara jonnotot zaile am manúic ókkol jonnotot zon beci asan ói zaibo. Tóile ítara beci misá hotá hoó, uite ítare félaibolla kucíc gore, híte ítare félaibolla kucíc gore, uite ítar against hoó, híte ítar against hoó, ite uitar ulda hoó, uite ítar ulda hoó, uite tháre de, ítare keéngori félai farim, ite hoó de, uitare keéngori félai farim. Í mamala híndilla politic mamala beci bahaya. Beci guná óibo ítarattún, beci guná, misá hotá hoó de, beci misá hotá hoó, beci boki zoki gore, beci arzonore de asé attack goitte za, beci arzonore de asé hekarot goitte za, beci arzon loiyare de asé against solto za. Etolla Allah hínore añárattú, hínottí Allah añára bekkúnore basai rakók. Etolla mor báiyain hás gorí, Bangladecor báiyain, Malaysiar báiyain, ze hono decor báiyain, e Malaysiar mamala inore uor mikká tuli no dijjo, in hítarar mamala hítara gorók goi, añárar loi hono pesen no gorí. In añárattú ítarare leader buli hoi namok dóra forer, ítaralla toskara eka gora forer. ARNC hoiyóre party ziba banaito saár, duwa MPC mong tará uggúa banaiye, Tonking tará uggúa banaito saár. Inor babote añárar koume de asé toskara beci gore. Ín ebbe no maton, ín loi ebbe no maton. Ín ira asé bálai hodún goríbo de, burai hodún goríbo de, beggúnor history zani añára. MPC mong 2010 or maze bút goitto aiccí. Añára yó Busidongor dhoóñr óiye de fuain, Busidongor hárir MP. MP Onzong Weng óile Mongdur hárir MP. Cíyan kaire party loiyóre. Te ibare yá dekki de, bút goitto aiccé de, yála dekki de, yar age lóti iba dáil goi Rengunor maze. Te Rengunor maze dáiyore, Rengunor maze táikke, dhoóñr óiye, biya goijje. Te itar gottor accíl mogor, ere MPC mong hoó de ibar gottor dekki. Busidongor Somonir maze gór, Hábid Aregar fua diya. Ibar bái uggúa accíl Mominja. Mominja de asé Busidongor Zaadullah hoó de itar maze de asé computer solaito. Ehón hoçé hoóni fari, ehón Rengunor na Cinar maze hoçé giyé. Toi ítara MPC mong hoó de ibare añára decór maze 2010 or maze dekki de. Ínottú, íno Arkanor history kessú no zane. Bútor agottú accíl de. Ere Arkanor maze bút loibolla hoijja diyóre. Te bút loiyé honólla militarir fúañti tíaiyóre bút loiyé, loi baade bút hono faiyé de no, bút bola duri loiyé de. Ar Busidongor maincé bút dil de, ó boi holomor party engineer Taher, yá uggúa goru sudaiya. Íba uggúar hotá bicí miça, bút tin beggín íbare diyé né, íbar bút tin íbaye loiyóre rakí no fare. Bor dhoóñr party loi aiccé, mane beci cúndor gorí óre miça miça hotá ókkol hoi hoi, bút tin beggún íbare diyé, di baade lastottú de asé íbattú Busidong bá zai no fare, Mondu zaiyóre, Mondu giyé de héntu Ali Denjo asé de héntu burot gorí óre aikka foñsá goi, aikka buttu peleng loiyóre Rengun giyé de. Te MPC mong de asé 2012 ma dáiye de óile, hontú gorí Busidongot accíl, 2012 ma mamala zettó cúru ói giyé goi. Ó mare, more tere mari félaibo Moge. Eén hoiyóre dhoóñre ekkuare de asé military helicopter ekká de eçé accíl, Mondur maze Serama nibálla accíl de, Serama uggúa mari félai de, ibare nibálla accíl de. Te eçé iba, eçé giyé, Busidongottú Mondu giyé de eçé. Hoó de more ekkána Rengun nizogói hoiyóre, hoó de zaga nai, eçé more, hoiyé de uggúa military hoiyé de. Kemmar uggúa military eçé fúañti accíl de. Añí nizor hane fúni. Toi baade hoó de more hoó de zaga no táile more zaga sára óile búa goráiyore, fisóttu gorí búa goráiyore more ekká loizogói Rengum. Toi eén hoiyé de, MPC mong tará héddur koumolla ador asé de ere bútore yá. Héddur koumolla ador asé de ere bútore, koumolla ekká gorí no uddá tiya, koumore ekká gorí mocuwara uddá no di, dáiye de héddur mane. Te endilla eriya, te inorra mottain te Amerika giyé, baade leader, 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 leader fent faijjé de MPC mong tarattú. Koumor ham goijjé hoile leader gora forer hoile, Busidongor uggúa manúic accíl Rofik, Rofik hoó de manúic óiye, Elóm no tákileyó manúic íba de asé zeddúr fare eddúr koumoré zeddúr fare eddúr buzái lastottú de asé. E Mogor mamala ibár mazé aigiyói diriya. Te íba accíl de fúañti. Te MP tempi beggún de ail goi. Helikoptar fisót tulé tuló moré, na faillé zaga sit sára óile tuló moré, ekka tuló zagói, en hoi giyé de. Toi, assalamu alaikum wa rahmatullah.